3, 2, 1. Zaboravila sam što znači održivost. Mislim da je održivost kao održati neku zabavu ili nešto. Održivost je sladoled. Održivost je kada održavamo prirodu čistom. Kada čuvamo smeće i to. Održivost je? Pa kad zadržavaš papire. Održivost je vješalica. Ja mislim da je održivost kad je nešto isto ili slično. Održivost je kad ne trošim vode i gasim svjetlo kad idem spavati. Gasim vodu, ne trošim puno svjetla, ne bacam smeće po okolišu i tako. Održivost je kad čuvamo prirodu. Ja ne znam to.